Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav rov qab los mus tham ib zaj neej neeg uas muaj lub npe hais tias vim lub neej txom nyem kuv thiaj li plam koj. Zaj ntawm no yog xa tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab teb chaws Nplog ntawm no. Yog li tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, nej ho ua lub siab ntev thiab qee nej lub sij hawm caij nyoog los mus nrog kuv koom peb mus mloog zaj ntawm no seb ho yuav muaj pib thiab muaj xaus zoo li cas thiab. Tus viv ncaus ntawm no nws muab tuaj nws tau hais tias, nyob rau lub sij hawm caij nyoog tam sim no kuv tseem yog ib tug hluas nkauj. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus ntxhais hlob. Kuv niam peb lub neej kuj yog ib lub neej uas txom txom nyem kawg nkaus. Ib txwm nyob rau hauv kuv txiv lawv tsev neeg los yog peb caj ces Hmoob ntawm no, mas ib txwm nyob rau tej laus lawv yeej quav quav yeeb los puag txheej thaum ub los lawm. Twb los txog rau txheej niam no lub teb chaws twb vam meej tag los cas kuv txiv lawv tsis hloov pauv. Tsis hais kuv txiv nrog rau peb cov txiv hlob txiv ntxawm niam hlob niam ntxawm lawm, peb sawv daws mas yeej puav leej txom txom nyem tas siab nrho na. Kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv los lawv yeej nyob tej lub niag tsev me me qaug doj qaug de zoo yam li kuv txiv peb lub xwb. Ho nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv peb lub tsev ces kuv txiv yog ib tug txiv tsev, kuv txiv tsis ua rau peb nyob. Kuv txiv quav quav yeeb tas siab nrho, niaj hnub pw haus yeeb xwb. Mas kuv niam peb nyob lub tsev mas phem phem tas siab nrho. Nyob hauv tsev ces ntsia twb pom nraum zoov pes tsawg tus neeg tuaj los yeej suav tau tag. Hmo ntuj pw hauv tsev ces yeej pom hnub qub nyob rau saum ntuj. Yog hais tias yuav vau mus rau sab twg ces kuv txiv lawv ho mus txiav ntoo los txheem rau sab ntawd xwb, ces twb ho tsis ua tsev nyob thiab. Mas kuv niam peb lub neej mas peb yeej nyob tau txom nyem thiab nyuaj kawg nkaus. Ces qhov mus khwv noj khwv haus tsuas yog kuv niam thiab peb cov me nyuam xwb. Thaum ntawd cov yau los kuj tseem yau yau, kuj mus ua pab tsis tau rau kuv niam wb thiab. Kuv tsuas yog tus hlob ces kuv tsuas mus pab tau kuv niam wb ua liaj ua teb xwb. Kuv niam ib tag mus ua liaj ua teb txawm ho los mus ua zog yeeb pub rau kuv txiv haus thiab. Ces thiaj li ua rau kuv niam peb lub neej poob qab mus deb heev. Peb lub neej ces yeej tsis muaj ib tug neeg twg nyob rau hauv peb lub zos yuav piv tau hais tias txom nyem zoo ib yam li peb thiab. Thiab yeej tsis muaj ib tug neeg twg uas peb yuav mus piv tau nws hais tias lawv thiab peb es muaj ib yam nkaus. Lub niag caij ntuj no ces cov niag qhov tsev los khoob loj loj thiab, ces cua yeej tshuab nrov vwg tuaj mus rau hauv tsev mas no no peb cov me nyuam kawg nkaus. Yus rauv taws mas cua hlob hlob mas hluav taws yeej tsis ncaj rau qab lauj kaub. Sim neej no ntshaw ib lub me tsev zoo zoo nrog luag tej nyob tshaj plaws. Ntshaw kom yus niam yus txiv txawj mus khwv nyiaj tsis txhob haus yeeb haus tsuag, es lub neej thiaj li tsis txom txom nyem thiaj li zoo li lub teb lub chaw. Thaum kuv yau ces kuv kuj tsis paub yuav hais li cas rau kuv txiv thiab. Tab sis los mus txog ntua rau lub sij hawm uas thaum kuv twb loj tiav ib tug me nyuam hluas nkauj kiag, thaum ntawd kuv paub ntshaw hais tias txog ib cim 30 no kuv ntshaw ib ce khaub ncaws Hmoob paj tag lag los mus hnav pov pob. Kuv ntshaw kom kuv tau ib sab khau tshiab coj los mus rau pov pob. Tab sis mas yeej tsis muaj nyiaj yuav los mus yuav tau ib ce khaub ncaws hnav thiab yuav tau ib sab khau coj los mus rau pov pob ib cim 30. Kuv niam wb yeej mus khwv khwv nyiaj thiab tab sis mas wb khwv tau npaum li cas los txog los yeej muab yuav yeeb rau kuv txiv haus tag. Muaj tej npag mas tseem yuav mus rau pog thiab yawg nkawd haus thiab. Ces kuv txawm ntshaw ntshaw noj ntshaw hnav ces kuv tau quaj thov kuv txiv. Kuv txawm thov kuv txiv hais tias thov kom kuv txiv mus txiav yeeb, vim hais tias nyob rau lub sij hawm tam sim no lawv yeej txwv zuj zus tsis pub ua yaj yeeb lawm. Tej nom tej tswv lawv niaj hnub hu kom cov neeg quav yeeb haus yeeb mus txiav yeeb lawm xwb. Ces kuv tau thov hais tias kom kuv txiv thiab kuv yawg nrog rau kuv pog lawv cia li mus txiav yeeb, es thov kom lawv txhob haus yeeb thiaj tsis ua rau peb tsev neeg txom txom nyem. Nyob rau lub sij hawm no ces kuv niam hlob thiab txiv hlob lawv los yeej quav yeeb tag nrho. Kuv hais thaum twg rau kuv txiv mas kuv txiv pheej hais rau kuv hais tias, me ntxhais, koj txiv txoj kev haus yeeb ntawm no twb tsis yog koj txiv txhob txwm yuav xav haus ne. Koj twb paub ntsoov hais tias koj txiv muaj muaj mob es koj txiv thiaj haus. Yog koj txiv tsis haus ces xyov koj txiv puas nyob los txog rau niaj hnub niam no lawm. Ib qho yog hais tias koj tsis muaj koj txiv, qhov ob yog hais tias koj muaj koj txiv es koj txiv haus yeeb seb koj yeem yuav qhov twg. Kuv ces kuv yog ib niag neeg muaj muaj mob, yog thaum twg kuv txiav yeeb lawm ces thaum ntawd ntshe kuv yuav tsis nrog nej nyob. Kuv txiv mas tab muab tej no coj los mus keb rau kuv ces kuv txiv yeej haus yeeb. Kuv chim chim tas zog ib cim peb caug tsis tau ib daig khaub ncaws zoo hnav, txog ib lub paj tsiab peb caug tsis muaj ib tug tsiaj coj los mus tua noj peb caug, tsis tau ib daig nqaij coj los mus noj. Yus pom lub teb lub chaw ua cas luag tej niam tej txiv hnav khaub ncaws tshiab khwb khiv tuaj mus noj peb caug mus saib Hmoob pov pob. Ho kuv txiv thiab kuv niam lawv nrog rau kuv pog kuv yawg lawv ces yeej zov phaj teeb tas hnub yeej tsis tawm rau nraum zoov. Dhau ib cim peb caug los lawv yeej tsis paub hais tias nyob rau lub xyoo no es Hmoob noj peb caug es ho lom zem npaum li cas. Sim neej no cas yuav tu siab ua luaj yug tau los nyob rau hauv ib tsev neeg txom nyem. Es nim xav kom muaj nyiaj npaum li twg los ua cas yus niam yus txiv tsis txawj khwv li luag tej. Es sim neej no yus yuav nyob rau hauv txoj kev txom nyem no mus txog rau thaum twg mam li tawm tau mus rau lub neej zoo li luag tej, es thiaj li mam dhau txoj kev nyuaj siab ntawm no. Kuv yeej tu siab kawg nkaus los kuv tsis pom qab yuav hais li cas rau kuv niam kuv txiv, vim kuv tsuas yog me tub me nyuam xwb. Kuv hais ntau ntau ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd txawm hais rau kuv hais tias, tam sim no koj niam txawj txawj qhia koj txiv wb, wb mam ntsia seb lwm hnub koj mus ua koj lub neej es koj ho puas txawj khwv npaum li cas thiab. Koj txiv wb ces wb tsuas yog niag neeg ruam ruam xwb twb tsis txawj khwv nyiaj, es peb lub neej thiaj txom txom nyem tas zog los koj pheej hais tias yog wb tsis xav mus khwv. Kuv hais ntau ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem xa tej niag zaj nkhaus vos li no rau kuv. Los kuv chim chim ces kuv yeej tau hais ob peb lo rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Kuv hais rau kuv txiv hais tias txom nyem tsuas yog nyiaj txiag xwb, lub dag lub zog es twb tsis txom nyem. Tej xyoob ntoo yuav los ua vaj ua tsev los yeej tseem tshuav ntau nyob rau tom tej hav zoov hav tsuag. Es yog hais tias yus ua ib tug neeg nquag plias mus txiav los yog mus npaj los ua vaj ua tsev ces kuj tau ib lub tsev zoo li lub teb lub chaw thiab. Vim nyob rau lub sij hawm caij nyoog tam sim no ces kuv tiav ib tug hluas nkauj lawm. Thaum kuv tiav ib tug hluas nkauj, kuv yog ib tug neeg uas zoo nkauj thiab. Lub teb lub chaw luag tej tub pom kuv, thaum ntawd luag tej nrog kuv tham qhuas hais tias kuv zoo nkauj. Tab sis mas ua rau kuv txaj muag vim hais tias peb lub neej txom nyem. Thaum lawv pom yus hais tias yus yog ib tug ntxhais zoo nkauj, lawv tsis paub hais tias yus lub neej txom txom nyem. Mas txhua txhua tus hluas nraug mas lawv yeej tau nrog kuv tham thiab lawv yeej tau nrog kuv txuas lus yam zoo tshaj plaws. Tab sis kuv paub hais tias kuv lub neej txom txom nyem tas zog ces kuv txawm tsis tshua muaj siab tham hluas nraug pes tsawg. Vim kuv yeej ntshai hais tias kuv lub neej txom nyem thiab, txawm yuav tham hluas nraug los ntshe lawv tsuas yog dag kuv xwb, yeej tsis muaj tus yuav hlub tiag yuav yuav kuv. Ces kuv lub siab kuv yeej xav li no xwb ces kuv txawm tsis qhib siab tham hluas nraug kiag. Tab sis tau ib nyuag ntu tom qab ces nws yeej ho tsis zoo li kuv lub siab xav thiab. Thaum ntsib kiag tau tus hluas nraug uas yus nyiam kawg nkaus, thaum ntawd koj txawm yuav cheem koj lub siab npaum li twg los yeej cheem tsis tau, tos nco xwb koj twb ho nyiam lawm. Tos nco xwb ua cas txawm sis muab tej tug hluas nraug tub hluas zoo zoo khaws nco rau hauv nruab siab. Thaum yus tus kheej mus nco ib tug neeg, mus nyiam ib tug neeg lawm, yus yeej tsis paub hais tias yus yog neeg txom nyem. Cia li muab tus neeg ntawd khaws nco xav rau hauv nruab siab hais tias, yuav thaum twg kuv mam li tau ntsib tau pom nws xwb. Ces thaum no kuv txawm los mus ntsib tau rau ib tug hluas nraug nyob rau hauv zos. Lawv kuj yog ib yim neeg uas tsis txom nyem, kuj yeej muaj nyiaj muaj noj muaj haus muaj tsheb nrog luag tej tsav thiab. Tab sis tus hluas nraug ntawm no ces xyov yog ua cas nws kuj ho los nyiam raug kuv. Thaum ntej mas kuv yeej xav hais tias lawv yog neeg muaj nyiaj ces kuv yeej tsis tham. Tab sis mas nws tau ua zoo zoo rau kuv tas zog tau ib lub sij hawm tom qab ces ua cas kuv txawm cia li muaj siab thiab nyiam tus hluas nraug ntawm no. Thaum kuv ho nyiam nws lawm ces txhua hmo mas kuv yeej xav kom nws tuaj nrog kuv nyob. Txhua hnub kaj ntug mas yus yeej xav hais tias thov kom pom nws lub ntsej muag ib pliag es thiaj li qab siab mus ua teb ib hnub. Ces ua cas lub sij hawm dhau los mus ces nws thiab kuv wb txawm pib tau wb txoj kev hlub zoo zuj zus tuaj. Wb twb sib hlub los mus tau ib nyuag ntu ntev tsawv ces txawm ua rau kuv tus hluas nraug no, nws niam thiab nws txiv ho paub hais tias nws thiab kuv wb sib tham. Ces nws niam nws txiv nkawd txawm tsis pom zoo nws tham kuv, vim hais tias kuv niam peb lub neej txom nyem ces tsis pub kuv tus hluas nraug tuaj tham kuv thiab tsam ib pliag nws ho yuav kuv. Ces nws niam yeej tau cem kuv tus hluas nraug ntawm no na. Ces kuv tus hluas nraug hais tias peb yog ib tse Hmoob, cov niag noob quav yeeb, cov niag noob pluag tsis muaj hmoo khwv noj khwv haus, tsis muaj hmoo khwv nyiaj, kawg hais tias ua mov noj xwb los mov twb tsis txaus noj dhau xyoo. Ces txawm cem kuv tus hluas nraug ntau tsav ntau yam tsis pub nws tuaj tham thiab tsis pub nws tuaj cuag kuv. Thaum kuv hnov kuv cov niag viv ncaus uas peb yeej ib txwm ua teb ua ke, peb nyob ua ke, ces lawv kuj nyob ze rau ntawm kuv tus hluas nraug, lawv txawm ho hnov nws niam cem mas yeej cem ua nws vaj tse mas tawg plo kom sawv daws hnov, thiab yeej cem kom kuv ho tau paub thiab, ces kuv thiaj li tsis tham kuv tus hluas nraug. Lawv hnov ces lawv txawm tuaj qhia rau kuv na. Lawv tuaj qhia rau kuv mas kuv yeej tu tu siab kawg, kuv yeej hais tias kuv niam peb tsev neeg yeej txom nyem tiag, thiab peb yeej tsis muaj hmoo khwv noj khwv haus li nws niam thiab nws txiv cem nws. Ces txawm yog hais tias nws niam yuav cem peb npaum li cas los yeej tsis muaj txoj cai yus yuav chim rau lawv. Ces kuv yeej zoo zoo siab kawg hais tias kuv twb muaj muaj txoj hmoo es kuv twb mus tham tau kuv tus hluas nraug no ib zaug. Es txawm yog kuv yuav tau hlub xwb tsis tau yuav los kuv yeej zoo siab lawm. Kuv zoo siab ua neeg nyob tiam no uas kuv tau hlub tus neeg zoo zoo li kuv tus hluas nraug ib vuag. Ces kuv yeej tu siab rau hauv nruab siab twj ywm, tab sis kuv yeej ho tsis tso kuv tus hluas nraug no tseg vim kuv yeej hlub nws heev. Wb txawm sib tham los mus tau ib ntus tom qab ces txawm ua rau wb txoj kev hlub loj zuj zus tuaj. Yog tham mus ntxiv thiab xyov puas yuav tso tau tseg. Wb txawm sib tham los mus txog rau thaum uas peb sawv daws rov qab noj peb caug. Ces thaum ntawd kuv tus hluas nraug nws niam txawm cem cem kuv tus hluas nraug tas zog na. Txawm hais tias yuav coj kuv tus hluas nraug mus yuav lawv dab laug tus ntxhais. Lawv dab laug tus ntxhais lawv thiaj yog ib tsev neeg muaj nyiaj thiab thiaj yog ib tsev neeg zoo. Ces kuv tus hluas nraug niam ho cem cem kuv tus hluas nraug tag los nws tuaj nrog kuv nyob ces nws txawm ho tuaj tham qhia rau kuv. Ces kuv yeej muab khaws los mus ua ib txoj kev xav rau ntawm kuv tus kheej. Kuv yeej paub hais tias peb tsev neeg txom txom nyem ces txawm yog kuv yuav kuv tus hluas nraug los ntshe nws niam thiab nws txiv lawv yuav tsis pom zoo. Ces kuv txawm tau hais rau kuv tus hluas nraug hais tias, yog koj niam thiab koj txiv nkawd ho pom zoo kom koj mus yuav nej dab laug tus ntxhais los kav tsij mus yuav es kuv yeej tsis tu siab rau koj. Kuv yeej paub ntsoov hais tias koj thiab kuv wb yeej tsis sib phim. Tsuas yog kuv cheem tsis tau kuv lub siab lawm xwb, ces muaj ib hnub twg koj yuav poj niam lawm, hnub ntawd kuv yeej xav hais tias kuv yuav ua tau ib siab lawm thiab. Kuv hais li ntawd rau kuv tus hluas nraug tag, nws lub siab kuj tsis kheev, nws kuj hais rau kuv hais tias txawm yuav phem thiab zoo los ntshe nws yuav thov yuav kuv xwb. Tab sis nyob li ntawm kuv tus kheej ces kuv yeej ntshai kuv tus hluas nraug niam thiab, vim kuv lub neej txom txom nyem kuv yeej tsis muaj peev xwm yuav mus ua tau lawv tus nyab. Kuv tus hluas nraug niam nws kuj yog ib tug neeg ncauj nrawm thiab heev kawg nkaus, kuv kuj ntshai ntshai mus ua lawv tus nyab, ces kuv txawm hais rau kuv tus hluas nraug hais tias, yog koj niam thiab koj txiv nkawd ho yuav coj koj mus yuav nej dab laug tus ntxhais los kav tsij mus. Yav thaum mus los txog lawv ho tsis kam yuav koj los txog los, koj thiab kuv wb mam li sib yuav rau tom qab yeej tsis lig. Ces peb noj peb caug kiag ces kuv tus hluas nraug thiab nws niam nws txiv lawv txawm tau mus rau tom lawv dab laug zos. Thaum lawv mus ntawd ces kuv tus hluas nraug nws txawm hais rau kuv hais tias, tsuas yog mus saib seb puas nyiam xwb, hais txog qhov yuav yeej tsis tau yuav, yog yuav yuav los yeej tseem yuav ntev thiab. Ces lawv txawm mus ces kuv nyob kuv pov pob. Kuv niaj hnub mus nrog kuv cov viv ncaus peb pov pob ua si. Ces kuv tus hluas nraug lawv txawm mus tau ntshe yog ob hnub. Ces kuv tus hluas nraug nws txawm ho nyiam kiag lawv dab laug tus ntxhais lawm thiab lauj. Thaum ntawd ces lawv txawm tau mus nqis tsev hais ces kuv tus hluas nraug txawm coj kiag lawv dab laug tus ntxhais coj los yuav. Thaum kuv ho paub kiag hais tias kuv tus hluas nraug yuav poj niam kiag lawm, kuv yeej hais tias yuav ua ib siab tab sis lub ncauj hais tau xwb lub siab mob kawg nkaus. Kuv tu tu siab kawg nkaus tsis pom qab yuav mus hais qhia rau leej twg. Kuv mus pw quaj ib leeg ntsia rau peb tej vaj tej tsev tag ces kuv rov qab tu siab rau kuv tus kheej. Kuv xav twj ywm rau hauv kuv nruab siab hais tias tos khua kuv tus hluas nraug lawv tsis yuav kuv los kuv niam thiab kuv txiv peb lub neej mas yeej txom nyem dhau qhov txom nyem lawm, es yeej tsis tsim nyog kuv yuav mus ua lawv tus nyab thiab ces ua ib siab es tsis txhob nco. Txawm yog lub siab twb xav li no los ua cas lub kua muag es yeej poob tsis txawj tu. Cas yuav tu siab ua luaj, ua neeg nyob ua cas yuav xaiv tsis tau los yug. Es thaum yus yug tau los nyob rau hauv tsev neeg txom nyem ces yus txawm yuav dhau ua ib tug neeg tsis muaj nqis rau luag lwm leej lwm tus. Txawm yog li ntawd los kav liam kuv yeej tsis tau txiav txim siab hais tias tiam no kuv twb yug tau los ua kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug ntxhais lawm ces kuv yeej zoo siab kawg. Tsuas yog hais tias tsis ntev xwb ces kuv yuav tso tau kuv tus hluas nraug lawm, es kuv yuav ua ib siab muab nws tso plhuav cia yuav tsis nco nws lawm. Tab sis tsuas yog lub ncauj hais tau xwb lub siab yeej tso tsis tau. Txawm lub sij hawm yuav dhau mus ntau hli los ua cas lub siab yeej tseem xav txog txhua txhua lo lus zoo uas kuv tus hluas nraug tau hais rau kuv xwb. Yeej tseem nco ntsoov lub sij hawm thaum wb nyob ua ke es nws hais rau kuv hais tias nws yuav hlub kuv thiab kuv yuav hlub nws. Xav npaum li twg los yeej ua kev mob siab rov rau kuv. Niaj hnub ntsia ua cas lawv niam muaj poj niam es niaj hnub coj poj niam nrog ua ke mus liaj mus teb los zem xauv npo. Es ua cas lawv yog neeg muaj lawv niam nyob muaj tug ho kuv yog neeg txom nyem, ces kuv niam yuav nyob de tes nruj nrho xwb tsis muaj tus hlub. Tu siab ua luaj tsis pom qab yuav ua zaj twg. Nim xav npaum twg los ua cas lub neej yeej mus tsis dhau txoj kev txom nyem. Ces xyov yuav ua lub neej nrog txoj kev mob ntawm no mus txog pes tsawg hnub pes tsawg hli, es mam li ntxuav tau txoj kev mob ntawm no tawm hauv nruab siab mus. Chim chim siab tu tu siab kawg os ib tsoom me phooj ywg, uas kuv lub neej txom txom nyem kuv thiaj li tau plam tus neeg kuv hlub mus lawm. Yog li hnub no kuv thiaj li tau muab kuv txoj kev nco ntawm no, txoj kev mob siab no sau tuaj mus tham ua ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog. Es txawm yog yuav muab tham tau zoo li cas los kuj thov zam txim ntau ntau rau kuv ib tsoom phooj ywg mloog sawv daws thiab. Yog li tus viv ncaus ntawm no nws zaj me sab sij huam neej neeg ces kuv kuj muab tham los tso tseg li no xwb. Es kuv zoo siab thiab ua tsaug rau nej tsoom mloog uas tseem pab txhawb nqa thiab tseem los mus koom kuv nyob rau zaj no thaum pib los txog thaum xaus no. Es thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb mog. Yog li peb mam rov qab los sib ntsib nyob rau lwm zaj dua, sawv daws nyob zoo.